Kensington. Sino nasa Kensington? Si Prince Harry. Ay, Palace. Mga tabing Palace siya. Sakay mi karon sa bus. Wake up kids, we've got the dreamer's disease. Age 14, we got you down on your knees. So polite, you're busy still saying please. Frenemies, when you're down and your friend. Every night we smash the Mercedes Benz. First we run and then we laugh till we cry. But when the night is falling, you cannot find the light. You feel your dreams are dying. Hold tight. You've got the music in you. Don't let go. You've got the music in you. One dance left. This world is gonna pull through. Don't give up. You've got a reason to live. Can't forget. We only get what we give. Sa dihan nga wala mi kung ahami paingon sa munang nihapit mi diri dalikit ka jud na nawaning. So, nata dali. Man tapadulong. Nothing hill. What is nothing hill? Somewhere. High street mo to. Diri mo tagikan. So, nata dali. High Park na Mindra. Straight to Purple Arch. Nothing. Wait, ako ko. Bisan Bisan asa? Ano na nothing hill oh. Nothing hill. Nothing. Wala daw kuno diha. Nothing man. Uy. Ang ilang bay kay habog kayo. Pagtingki ang taon ng Pilipino nga putot. Kaluoy. We only get what we give. Get what we give. Okay na kung kanina nga papasalubong na ko sa inyo. Hindi ka mananog sa dam kinakuan. Cute! Tanawag yung mga ano. Oh, this is so nice, pambata. You've got the music in you.
Unsi tawag ani? Kensington Palace. Kensington Palace kinsa naa dire? Ako mama. Imong mama. No, imong igsuon. Ako mga igsuon. No, mga igsuon na diha nga bay. Diha mo nagpuyo sa una diyan? Di kami nagpuyo sa una. Oo, nga, nibalhin man mo. Man may kabayad sa rentag. Wala nga na gito. Ba? Ay da, yung mga auntie oh. Busy kayo sa mga Picture si tita. auntie, ah. Picture Mag-selfie sila, po ta. auntie. Selfie po tag-ato. Sige.